Members of the All Meghalaya Khasi Tourist Taxi Association AMKTTA on Tuesday enforced a blockade on tourist taxis from Assam entering popular tourist destinations in Meghalaya. The protest carried out at Kyrdemkhla saw association members intercept and inspect almost 2,000 tourist vehicles from Assam. Speaking to the media, AMKTTA President Kyrdemkhla said the protest carried out at Kyrdemkhla saw association members intercept and inspect many tourist vehicles from Assam. Speaking to the media, AMKTTA President Kyrdemkhla said the agitation was aimed at pressing the government to address long-pending demands. The association is urging upon the state to amend the Reciprocal Transport Act, reduce taxes for indigenous tourist cab drivers and operators, provide dedicated parking spaces for Meghalaya registered taxis at Guwahati Airport, Paltan Bazaar and Khanapara tourist taxi stands, and to introduce a dedicated booking app for tourists who wish to travel to Meghalaya through Meghalaya-based operators. Dolling said local drivers have been facing a severe drop in income due to the unchecked influx of Assam taxis, which he described as an unfair advantage over local operators. He added that the move was necessary to safeguard the livelihood of local drivers who, according to the association, are being pushed to the margins in their own land. होमस्टे में रुके हुए और घूमने के लिए नहीं आए हुए लोग, शूटिंग के लिए आए। वही तो शूटिंग करने के लिए ठीक है kadai jingdawa jungi kabala mentala don tar arsnem layak arsnem nadu arjar flying layak ban dekat kor keburam mengalapan bumbun sir namar ni kinongnya kali kamai ngimdai kita kinong pintu marsno ka sarkar ketip ikata andrei balai bangi pelong kini strike memtasni kau mutangi kitur spot bangi numsya ikali bana bahar ke jelah bagi dung kitur spot empat ya kilenti silken kiba ki highway ki manik goti shillong ter gumta nimdon nakal yang jungi ban strike andrei ki jingi yang jungi mentasi jingi mi ki pradabal bakoi kolong ba nin strike tik tang kitur spot empat ya ki jaka lani bal mamar bangi kwa ya nak sarkar bagan thau no bosi haga bai dei kitur spot tang nak kata bentangi ngemban si ni hapni no daga boru jaga sarkar ga ba di ban pek ban kni ya ga jala state bi chungi tingiru apakah sengap te di dai tai bentangi hapni kumni surok ban persya juri ka ya taka jingkwa jungi baka sarkar ka sukap menti hadu menta mener ka jingkta ini kinongnya kali kamai ngatrai pilai i hangni pilawan hotspot pilalik ki jaka lai sau tuli ki jaka kumbala batai we member jungi borok ki district ni don kinong nyelam menta ki ba la perking bandungi tai kili banabar ka jingkta kalong ba dei bangila kata hadu kata ya hadu ke banong no ke jing pendap penbiang hayang samru kala kata namar balai haman wei pa wei prarabal kumba pi hang ni barkhon udai banyak bala jong kiwi kali kumbala bahan dei member jungi kalong ban ni hapan biang ga bai malik nang ta umalik ban penmi ekmi hap ai tu kali banyak kajing kajungi kalong ba menta yangi utrai jela udraibal bana ka jela jungi pite pikum kumni bangile eke bak bahan menta ka jungi bangi wat ya keplang ja plang dok jungi kat ba yong niu nong wei nong ha bawan nang ni ban kamai sosora pi ya pelek kun sim pi pelong kun sim kani kadai ke ka bangim la ban priang baka sarkar kan te kan khu mingi kitrai jelanong nya kali kamai hang ni tanggawai yang kerpat ke sarkar wat pelong kun khadu ya kini kali ki banabar bat nginong ni pi kani mentaksi kadai ke jeng ki ka pasdang ke jongi bat ni klembo por lada piang yang pene ngi kani kadai senjam ka baar ka balai ka pasau ngin sa shimshu ban pen issue ya kejing ki ka jongi ka ba khamjur shu hang ta por lada kami katrem kami ka dingru ai kan mi la kami kum snam ru ai kan mi ni kinong nya kali kamai nyalong ki bakloi pilai long bakloi am long bakloi am kata ai kwa kala ji namar ngila syam jing pelat wat pelong kun khadu ikini kali mentak singi ladang yong badai banbat ni dai banbat ni nya khamat bangin persyong di kili lokal jungi mentak singi nginya nadu mentak singi ne dia kata bentar nakal yang ke jungi wat pelong kun khadu ikini kali banabar ka jela jungi